Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak, basobok jo Petra Kolak baliak deh. Ha, kini Petra baru tibo Jakarta patang kaba, eh. Jam 4 pagi tadi patang. Aduh, lansuang sajo ka sarang garundang tu, dunsanak. Ha, kebetulan ado lai do Godok sabalah kida awak dan Rio sabalah suok awak. Ha, cuman Mak Ipin kama ko lah, Lok? Mak Ipin? Ha. Mak Ipin biaso malam pai mangaia. Mangaia malam tu? Mangaia lauik, tahi. Oh, dah. Kadang nembak ni. Nembak lauak? Nembak lah balam. Balam malah ado malam bagi sajo. Ha. Ma Mak Ipin yo tahu yo, Lak? Tak ado kabar. Lai biaso lo pi di apo, eh? Di mano, di Padang? Nga lah jo di Padang. Garin, be. Garin musala. Ha, Mak Ipin garin musala yo, yo. Karabek yo, yo. Kang saluang yo, mangua talempong sol yo lah. Hanyo banyak karajo Mak Ipin ko, nyo multi talent. Ha, jadi awak datang kamari, motor talamak tu nyo jo anggota garundang yo. Ha, di sampiang kida awak ko, ado Godok, apo kaba, Dok? Alhamdulillah, apo? Sehat. Nan garundang tu Godok punyo kan? Godok ketua. Oh, Godok ketua, yo? Iyo. Jadi, apo prospek ke depan untuk garundang tu? Kalau untuak prospek, yo, ke depannyo, bilo dikecekan, namo, oh, ndak ado. Ndak mau ndak ado. Ndak ado bak prospek, baa. Kalau untuak prospek, yo, nan tahu ko. Yo. Yo. Iyo. Apo prospek ke depan, yo? Ni sia ketua kan ni, kalau nunjuak teh? Ketua. Godok ketua kan? Nyo ado ketua satu, ketua duo, ketua tigo. Ketua satu? Ketua satu yo awak. Duo. Ketua duo. Tigo? Tigo, Mak Ipin. Oh, Mak Ipin ketua tigo lah. Jadi inti kami ketua satu. Oh, dia ketua sebenarnya. Sekretaris ado lah. Sekretaris satu tu lah. Sekretaris satu. Merangkap satu. Merangkap, yo. Iyo. Jadi pambagian pitih, sia nan agiah beko urang bisa lah, alah limo pitih yo, dari itu. Oh, simpan. Ndak dapek pitih lah. Simpan. Ngam ambiak pitih, dapek pitih. Tampuang tu. Hah? Bukan tampuang tu. Tampuang tu. Tampuang tu. Iyo. Ah, iyolah. Untuang lah ilang isi, eh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, garundang lah bara lamo, yo? 2016 lah. 2016 lah. Aduh, umua agak lah ampek, lah bara? Yo, 4 tahun lah. 4 tahun labiah sikit. 4 tahun ni. 4 tahun buang garundang, urang sanak subscribe-nyo lah 185 ribu, yo. Yo. Aduh. Garundang ko grup lawak di Sumatera Barat, 10 besar Sumatera Barat, urang sanak, yo kan? Ndak habih 10 lah. Ado lah ranking-nyo. 30. Wah, 10 besar je nah. Tapi lah caliak-caliak sudonyo, etong-etong nah. Ndak paralu disabuik nan partamo, nan kaduo, katigo. Pokoknyo nan 10 besar. Kok 12 baru. Ha, lu masuak 10 besar yang duo itu. Ha? Beda duo. Beda duo nyo jo garundang tu. Abang grup lawak. Abang komedian tunggal. Awak komedian tunggal, sanak, dak grup lawak. Dak ado grup dalam sanak, awak manumpang-numpang tu kadang-kadang. Ha, kini pai manumpang jo garundang ka abang tu. Tamu yang limo awak anda idak tu. Ba kiro-kiro yo? Lain. Lain. Jadi grup-grup lawak-lawak ko, model garundang, model nan lain-lain, lah, amuah manarimo keberadaan awak dalam sanak. Awak dak ado kawan tu. Dak amuah surang kawan jo awak di Jawa payah nah tu. Lai ado kawan main dak ado tu. Jadi maambiak sasurang-surang video deh tu. Ha, macam tu. Ha, tu ha, ka ditanyo lah, kawan. Tanyo lah yo ka awak, eh. Tapi acara abang, abang tanyo ka awak. Tapi tadi pertanyaan. Kodok kau nak bertanyo ka awak, ka awak. Dia marah bilo abang pulang. Kan bisa jua oto abang mari kan. Indak, iko wilayah abang, nak wilayah kami. Oh, gitu. Jadi awak harus bertanyo ka Godok. Harus bang nak bertanyo ka awak. Ha, jadi lah. Kini awak tanyo ka Godok deh. Di sampiang ambiak video, karajo Godok tu, ah. Oh, di sampiang maambiak video. Sampiang jadi bintang filem di Garundang, eh. Yo. Karajo sampiang Godok. Oh, apo? Oh, mangaleh. Mangaleh apo lah tu? Ngaleh-ngaleh minuman. Minuman memabukkan bukan? Ndak lah. Minuman ko banyak lah. Ado nan memabukkan, contoh bir, vodka. Minuman berlezat tentang, Hah? Kau terciduk ke kau? Terciduk dah acara tu. Ndak, awak lah ado urang dalam. Ado urang dalam. Jadi, kalau ngaleh minuman, ado urang dalam, aman? Aman. Aman. Jadi, Godok ko dunsanak nyo manggaleh minuman dunsanak. Cuman ndak bir doh, ndak vodka, ndak minuman kareh, tapi minuman kesehatan, yo tak? Ha. Tapi agak sedikit memabukkan saja. Agak sedikit. Samo saja. Ya kan? Ha, agak sedikit memabukkan sanak. Nyo tidak mabuk ado, tapi sedikit memabukkan di dalamnya. Ado unsur alkohol. Unsur kecanduan ado. Unsur kecanduan ado. Jadi dio manggaleh minuman, ndak usah lah disabuik minumnyo lah. Ndak usah, tu di Godok nah. Di sampiang galeh minuman, galeh lain ndak ado dah, dak? Galeh lain ndak ado. Ndak ado dah. Oh, cam tu. Iyo. Di garundang, kan main di garundang, kan lain kan ndak ado dah? Main maksud, eh? Eh, kau nak maambiak drama lah, kan lain kan? Oh, ndak. Ndak ado. Pasang duo kaki lo ado. Eh, pasang duo kaki mah tahu, Wak. Pasang duo kaki. Kalau populer kadang-kadang kan mampasang ampek kaki. Iyo kan? Iyo. Main siko, main siko, main siko, main siko. Tu lah Godok lah sanak. Godoknyo itulah profesinyo. Kini Rio lah ya, profesi di sampiang iko-iko se karajo, dak ado nan lain yo. Samantaro iko-iko lu, Bang. Iko-iko lu. Udah samantaro lah, lamo lah. Udah 2 tahun iko nah. Kan saudara dak ado yang apo kan, karajo lain. Itu samantaro iko lu. Ya. Dak mungkin samantaro iko, dak mungkin Rio ko samantaro iko. Mungkin iko ka salamonyo ngana sanak. Tapi dak ado nan nampak nan lain dari tu ah. Dak ado nampak lain. Sabab iko gadang pado nan lain, kan tu. Bukan nak nampak kepandaian nan lain tu. Amuah dak ado. Ha? Dan cek main edit tu ya. Ah, main edit. Jadi Rio ko kepandaiannyo iko sajo sanak. Ngambiak video cek, main edit cek tu. Amuah dak ado. Main PUBG. Main PUBG, main Mobile Legend, itu lah kepandaiannyo tu. Ha. Kan nan lain-lain nampak je awak kan. Kok karajo-karajo tukang, kok ah, dak ado. Ndak. Dak ado badan mah. Dak ado badan ya. Main bulu tangkis lah nampak ni. Itulah. Olahraga. Dak karajo. Lah awak dah sabalah samo se awak sanak. Ari si Rio lah jaleh karajonyo, yo iko se karajonyo sanak. Nan lain dak pandai nyo doh, keceknyo doh. Ha, tapi nampak-nampaknyo di apo, pelaminan lain nampak lah dak? Ha? Dak, dak. Dak. Dak ado pelaminan. Ah, make up? Make up dak. Dak, eh? Dak. Dak, eh? Itu. Itu. Itu nah tentang pekerjaan lah, dak? Ya. Ah, nan katigo, ah, lah awak tanyo lah begitu. Cuman awak ada, banyak nan awak tanyo nah, sanak ka garundang. Cuman awak lah pasai awak di garundang, tapi lah tantu tu awak tu. Ah, nak awak tanyo lah, nyo lah jaleh tu awak tu nyo. Ah, ko nak awak tanyo kini, ndak jaleh-jaleh tu, kepribadian awak tanyo lah gitu. Ah, tu, di antaro anggota garundang ko, nan lah babini sia, yo? Godok surang ni. Godok lah. Rio lo lah. Wak, wak, mungkin lah. Yo. Ah, oh, Rio lo lah. Awak Mak Ipin ado lah. Rio, Mak Ipin ado lah sanak. Godok nan lah surang. Samo Dio. Nah, tu. Dio lah kan? Dio lo lah. Dio lo lah. Jadi nan lah kawin, nan lah kawin cuma Godok nyo sanak. Nah, cuman nan alun babini, Rio, Mak Ipin, jo Dio. Mak Ipin baa kok alun lai lah, tu umua. Ha? Bantuak sajo, umua mudo lah, Mak. Bara umua Mak Ipin? 37. 37 tu lah patuik untuak bini nah lah. 37. Ha, kalau Rio bara umua iyo ni? Awak 33. 33. Godok, Dok? Awak 20 bara yo? 23 tu. 29. 29 yo. Baa kok capek gata Godok pado nak urang tu. Baa kok capeknyo babini tu. Ha, tu masalah karajo lah kan, masalah rumah tangga lah kan. Ha, masalah prospek ka depan lah, kaitu nan kecek ni Godok tadi. Ayo dak tahu doh, Bang, keceknyo kan. Dak nampak. Dak nampak prospek ka depan kini. Ha, dari iyo macam tu lah. Ha, karajo untuak samantaro iko sajo dulu tu. Ha, tu ah, dak ado nan ka ditanyo lah, lah. Banyak kan, Bang? Ha? Cubo tanyo lah agak sakali ka awak, awak lah pasti lah paniang. Kaba, kesibukan gitu. Iyo kan lah tadi lah. Oh, lah. Kaba lah sehat tu, ha. Kesibukan ado nah, apo lah dah. Urang rumah lah lah. Ah, iyo. Ah, kini, ah, iyo itulah. Ah, barangkali ya Garundang ma-upload dalam sakali sabulan. Kalau Garundang ma-upload ndak sakali sabulan, ndak. Iyolah. Dak, hitungan sabulan tu bara gitu. Bara buah, bara kali. Oh, bara buah. Dalam sabulan tu paling dapek video, kalau ndak salah, bara eh? Jan kalau ndak salah. Ndak gaya lah. Sosok tahu lah, sosok manarang lah. Ujang-ujang tanyo. Ujang-ujang tanyo, ya kan. Nah, jadi, ya, sabulan tu ampek kali lah, ya. Lapan lah. Limo lah. Limo, anam, tujuah tu kan. Ah, tujuah. Lapan payah, kan. Apo tu? Materi tu payah, Bang. Materi. Jadi, sabulan Garundang mangaluan video sanak, tujuah video sanak. Tu lah. Paling banyak. Ah, tu paling banyak tujuah video nah. Nan nyo kaluan di Garundang. Nah, di anggota Garundang kan nyo batigo, so, kalau ya, barampek lah ya. Barampek. Awak Rio, awak Mak Ipin, Godok, jo Dio. Ah, tu masuk-masuk bintang tamu, ah, tu baa cek urang ni dah baa deh. Ndak, Pak. Ndak, Pak. Bintang tamu tu kan freelance tu. Ya, contoh awak masuak tu ndak banyak lah netizen ngecek. Mau Petra masuak panjang lah, dia tu dia ndak. Ndak, Pak. Ndak lah. Ndak. Lain ado lagi. Dunsanak awak ka gabuang jo Garundang, lai ndak baa kalau dunsanak. Iko pasal dunsanak komen tu bawah, ndak usah masuak sinan. Sampai nan lain salah masuak, ndak baa awak dunsanak. Awak tarimo jo ikhlas. Sampai awak ndak ado kawan dunsanak. Jadi pulang awak bagabuang-gabuang sajo urang. Ha, tu lah. Tapi di urang ado yo nan respon positif, ado yo nan negatif. Tapi kabanyakan positif, lai positif. Awak kadang-kadang takuik main di Garundang dunsanak. Sabab nyo di sananyo lah gadang. Ko seandainyo awak main di Garundang tu turun penonton ni, kecuali lah kecek urang. Ah, tu gara-gara Petra main sinan dak turun penonton. Ah, itu nah takuiknyo nah, Dok. Gara-gara aja gapuak tu nah. Aja gapuak mangalah masuak nah, awak lah barampek. Ado jo baco situ nah. Ado. Ado. Gak tebo tiaknyo. Nah, gak pucek awak tu. Ya, tapi dah lah ado. Semakin banyak netizen sanak kan, harus semakin berkembang channel awak nah. Kok dak ado lo netizen tu nan ka mangkritik tu ah. Ah, tu berarti urang channel awak tu dak tonton urang tu. Umpamo apo nah, umpamo istilah, umpamo lidih ndak baujuang. Lidih ndak baujuang makasuik ah. Istilah. Oh, lidih patah. Istilah, ya. Oh, lidih ndak baujuang kecek kodok dunsanak. Ah, jadi itu sajolah dunsanak ah. Awak kini mungkin lah baru tibo, langsuang sajo opek Garundang sakali. Mungkin dalam babarapo hari ko kalua lo video Petra jo Garundang ah. Ah, mudah-mudahan lai support lah, lai ado, lai anu ko yo. Lai ado komen-komen positif lah, ndak anak. Dan Petra bisa bermain dengan baik, dengan berkolaborasi jo Garundang. Sabab berkolaborasi jo grup-grup gadang, subscribe ko, nggak ngeretek mano sanak. Takuik dak kanyo tonton urang ko. Atau takuik penontonnyo turun. Kok penonton nak turun dah baa dah. Asal jan penonton inyo. Tapi yakin awak penonton nak kalau main jo Garundang, alhamdulillah naiak nah. Garundang naiak lo nah. Ah, tu salah dunsanak, mangecek-ngecek awak jo Garundang, jo tim Garundang yo. Sayang Mek Pin dak ado lah yo. Ya. Ah, kok ado Mek Pin ka lamak bana, tapi dak baa lah untuk sementaro itu salah dulu. Ah, silakan tunggu kolaborasi Opetra Kolak jo Garundang di channel Opetra Kolak dan di channel Garundang. Oke, itu saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.